Kardom Don Marley, Nilimen Angtong Ti Lapenili, All Party Hills Leaders Conference Mate, APHLC Alam Jai Sarpu. Pini labang so alam arjana long, athe pi alam kacitan ponji labang ke, hemati kublo pelotang te high peak. Sita angtan ke barlo pelotang te, cidib dun hop. Awas uthai hai he. Lapusona bang puli tunong do. Komara tumno lake, jase met peda bang komalo, ilitum a member of parliament MP ake hai Horen Singh B. Lapenan partame ilitum a MLA bang pli jase met pet ake hai Dorsing Ronghang la alang litum henlo hemati kublote hai pik setame ilitum kachut toydun alang tumang kipi arpu klem dunangi pulotang te awas bangke avelu lapuan la si kecheng si bangke ilitum a MP ake hai Horen Singh B putak chetan ponona hem karbiang long arlo dulu pulotang te alang li kupilo lambek kipipi ke Hemprek ap Herman ke mentunieta phichirui la puson si ilitum phan lam nang jai diti ake hai Horen Singh B setame ha parliament a hemarlo ledunlu pulotang te alang li kaning je ye phu thakan ta ke tok long ta alang li chitini lap ko na tong ke tok ni bona chiri nang set la pen non a lom alam social media long ki umplu ba bang ko pilo la bang ke pirthe ilitum karbiang long aki sung nai Hemprek ap Herman bangke tenerlo nona bangke ilitum ke hai MP Horen Singh B teng pulotang te ilitum ki sung nai bangke lake di fuolong Rajdhani Express Bank sang sedbet la hello aki sung nai lo ilitum lo la kaning je pen ini lun akaprek alam ke ave pilo thak la si ilitum langnam lo na ilitum MP bari make hai Biren Singh tisita me ningkan krep hokang ni ke lake Rajdhani dak dipu sang nangi pon berlo ningkan krep ho alang likang ni ke MP kang ni pe lasia phi ke ra tum tame alang liphan lar nang koklo perem nang koklo lasi ilituma MP Horen Singh be phan tai litum no non la train sang nangi puan chot kani ge don hai MP phan ke litum ke lake pisun nang kokpo hempre ke tene bublo abe derlo hala Himonto Biswa Sarma bang dak bang lo karbiang long non ke super state lo pulo ke di hempre ke dak ke nang avelo super state man elo pulo ke super state pulampar kaning je pena bang ke itu make hai CM Tuliram Ronghang MP pen ke chenglok MLA tum anta kang nek dun thu lampar long si kang nek dun la ke ilu tum hanang kang nek choi karbiang long arat ka chesong avia phi ka tum han kang nek choi lapuan nang ke claim ilu tum han Lasi la pusona bang photum han ke ilitum ke lang ding nang nilo. Lapen MP ke hai Horen Singh be alang li ke parliament long le arpu do chot kali alang li ke Dakar biang long Autonomous Council long ta EM alang li. Pulu tang te Dakar biang long Autonomous Council kacari nang aron. Six schedule bang ke alang li ke chini paminang jia bang lo. Sida ke dam tangar ni alang li ko pilo kani je pona bang ke. La EPHLC atum ke Hong Kong Paragraph 2 pulo ne sa paragraph 20 pulo ne kubi pilo ne puselang ni nije pon sa paragraph 20 pon tani kitam konat tong ke tong lo ne hala ilituma MLA ke hai bida sing leng le article 2000 poteng lo alang lita sa paragraph 20 konat lo ne athi pela me kupilo council kachari nangi aron bang si chini ne pinlang paragraph 2 sa paragraph 7 ateng pen karbiang long Autonomous Council kachari atum Ame thang aja kong pen aron pin chong si keche ke be tum phan council la botar lisa long pen amen ing thanang ji puhen lo la ke Guwahati High Court da ke order mate lam toy pi pe melo hala bangswa order teng pen ke claim ji ke hello piklang aron kunasi ke tokma ko anang deng ma thang da chini ne pin la si kachini ne la pen aning ke hang he abang phu alang liak ke hai Horen Singh B alang like non ke hemprega Herman bangke parliament along ke ningji dunde delo non bangke train bang sang nang po an pare karbiang long aki sung ke lake job thai po lapuan ang ding sinang le rok lo dake pangbar dam lo pulo tangte hala Facebook along itir hur ke chodut hala bangso ala marjan sodo adama sarolong ok an chodun lo hala po an nungge me ke chod tir lab lo theka theklong lo chelang lang Sita me ke chole ke thekli lang ok an si ke thelang hala pusonang deng lo
si MP Horen Singh be ke hai phanta hempre kali la rajdhani sang se der bang se lam ke thelang la ponang deng lo yo hempre ka pharmana bangke awas bangke uthai hai heder lo asi non adun thu bangke ilitum a MLA jasemet pet akke hai dorsing rong hang alang li non alom kaning je pone kopilo alang li lam kaning je a od epic laken non pukalilo labang so aprang tala so ningje piklo komane phanang tur pheji tang ho sorkari gaung bora po phan tur pheji puta ningje lo pulo kedi hala sorkari gaung bora ke hai me thang masi ningje lo lapen non KSA amei phu phan alang li pu bangke che pohong ji pulo tang te adimar ni apor ka dogbe itum ji sik nang po ang selang dik ningje la hematik kup e og ivi siver tum der isi munir phan ther ha chor ke alia belo ha assembly hall along lelo pulo tang te hempre ka farman ke awas ave pulo tang te alia belo dak hematik kup long hai se ke thang alia be eme thang e ok ev isia phan che ther hai chot ke na hok ta le ye nilitum ke nangi bangke nanglitum bang pli IMLA nanglitum chingrum pet pen dak assembly arlo nanglitum la hemprek aput thak bangke nanglitum awasa bangke uthai do nang po sitame alang litum hai he lazi pini la bangso ala marjan long ka che than pon la hematik kublo tang te hai pik sita ang tan ke le lo pulo tang te la alang litum asi arki ang den ave awas uthai hai he la bangke ilituma MP la pen ilituma MLA bang pletum hello la sidon marli etum ilituma MP ake hai Horen Singh be la pen ilitum a MLA ake hai dorsing rong ha pen ke chinglok hala bange thomatum anta MP la pen MLA arpu kupia phan lo kumara phan lo hala bangke chetene lablo manghul lablo thang ta chini nelo ka chini ne la pen esondo thulang ka phere ta lithupik kupini ningje der pulo tang te Himonto Biswa Sharma long pen tam long lok na kupini nang videt na po hala bangso ka phere bangsi ki litpik lo setame ilitum dak kar biang long rara tum alang litum phan ke chok che ki lelia dem long jong dunno pulo tang te chetengi ma pula bangge hai la hello ila pon vet lo ilituma MP pen MLA ke la sidon marli tum la puson abang phu mate abang phi tum han ke ilitum ke non e prang ke la ke karbiera tum ke dim klong ke pek nang yi ke aron ke avelo la pen dim klong pek bom lang pulo tang te ilitum ke alang tum pen si MP MLA tum ka che teng nang pola ponang deng lo la si don marli tum pini la bangso ala marjan long ke la pon vet lo ilituma MP la pen MLA tum hematik kublo tang te hai pik sita angtan ke barlo arpu cheklem nang po pulo tang te chidip hop awas uthai hai he la hello kardom Number 1 के लिए आवास उठाकर 200